Faatalofa atu le lausila maimoa mai Samoa i lenei vaega o le polokalame. Faatalofa atu ma le agaga fiafia foi, faafeiloai si o tatou atunuu. Malo lava le soifua maua, malo le lagi folau. Talitonu ua maea foi o feau ma galuega o lenei aso i totonu o Amerika nei, ua tau afiafi foi i lona afiafi. Ia, malo lava le folau i lenei aso, malo le tauatai. Faatalofa atu i o tatou tama ma tina matutua i le latou foi tapuaiga, ia e le mafai ona tuua ona o faiva alofilima o si o tatou atunuu. Malo lava le tapuai, malo foi le tatalo. E i ai le talitonu o lo o manuia pea outou ia i lenei vaega o le aso, aemaise foi le paia o le aufaigaluega i so o se tafa, ia o lo o faafalelemalu ma faanonomanu aua paia aua manuia o si o tatou atunuu. Malo lava le soifua manuia i le paia o le aufaigaluega. Amatalia le polokalame a le tatou TV Samoa i Seniku nei, ia i le itula e 6 i le afiafi. Ia, o lea e maua foi le avanoa tatou te faasoa ai ma le afioga ia Vui Masinamua. Ia ua fai foi si leva tatou te le toe feiloai. Ia e manaia lava ia faasoa mai foi a le afioga ia Vui ia i nisi vaega o le tatou polokalame. I luga o le tatou o le YouTube na i ai le subscribe, ia faamalie le tatou atunuu vaalele omi ae na i ai le kiliki ae le ia aua lava le faalauteleina atu o le tatou polokalame. Ia aua le sila maimoa foi a nisi o le o maua le tatou polokalame ia i luga o le tatou YouTube. Ae faafetai le faasoa mai foi i lenei aso i le afioga ia Vui, ia maua se taimi ona tatou faasoa lea. Ave lau maimoaga i le matagofie o Saneiko i le tala o le tau i lenei foi vaega o le aso, a taliu mai ia ona tatou faaauau lea o le tatou polokalame. E fiafia lava e faafeiloai atu i lau Afioga Vui i lenei foi vaega o le tatou polokalame. O le agaga faafetai ma viia i le Atua o lea ua maua le avanoa ta te faasoa ai, ia aua lava le faafofogaaga a si o tatou atunuu. Ia, malo le soifua maua, malo le lagi e mama, malo foi le pale, malo le ula i feau ma galuega, ia o lenei foi aso i lau Afioga. Ia e faapea foi ona ou faatalofa ma faafeiloai atu i lau susuga Tuilaepa. Ia e faapea foi ona faafeiloai atu i le auaunaga a le Televise Samoa i ina i San Diego. Malo le soifua, malo le lagi e mama. Ia, malo lava. Faatalofa foi i le paia maualuga o le tatou atunuu o lo o faapea ona ita faafogafoga mai i lea vaega ma lea vaega. Ia o lenei kelope o lo o mafai ona oo atu i ai ia faasalalauga a le Televise Samoa mai i lo tatou atunuu i Samoa nei. Faatalofa atu ai i le agaga faaaloalo, talofa lava. Ia, faafetai Vui. O le Ia, ua tau le maua se avanoa e faatalatalanoa ai ma lau Afioga, ae ua fai lava si pisi o lau Afioga foi i ina i Ia, a o lau Afioga o le malo masani foi o le tatou polokalame ia i totonu o Seneiku nei, ae faafetai o lea ua maua le avanoa. Ia, o a mai le tatou faigamalo Vui ma le a foi se tala o le tau i ina i si o tatou atunuu ma le agaga faaaloalo. 100% mea uma i le i le tulaga e pei ona i ai le faigamalo e pei ona faafesiliina. O lo o sologa lelei. O le aso foi o le aso sa faapea ona feiloai ai le Kapeneta. Ia, pei foi ona silafia, ia, e e i ai nisi o le Kapeneta sa malaga i fafo. Ou te lagona e fai si umi o le latou fonotaga i le aso. Ia, e pei o le aso fono lava lenei o le Kapeneta, o le aso, o le aso Ia, ou te lagona e tele foi ni mataupu sa tuua mai ona o le le mafai ona auai i luma o le Kapeneta, ia, ae ou te talitonu o le aso o lo o faapea ona faalele ai nisi o mataupu. Ia, aua lava le agai i luma o le tatou atunuu, ia, i Samoa nei. Ia, o le aemaise ai foi talu ai ona maea ai tulaga foi e pei ona i ai le, ia, nisi o fuafuaga e pei o le Palemene i le vaiaso na se i mavae, ia, aemaise foi o tulaga e pei ona i ai le faatasi atu o le Malo i le faailogaina o le taimi foi na toe taunuu ai Ioane Viliamu ma le Talalelei ia Malietoa Vailupo i Sapapalii i Savaii. Ia, ma nisi foi o fuafuaga ma galuega fai lava a le Kapeneta, ia, ou te lagona o le aso, ia, o lea faatoa faalea ai nisi o mataupu sa tuua mai ai, ia, ona o ia vaega. I le agaga faaaloalo. Faafetai Vui. E sili ai le ta amatamea mai ina. Se mai lava sau saunoaga foi i le faamanatuina lea o le talalelei i o i Sapapalii a Vui ma le pe sa e auai foi i lea faamoemoe ma le agaga faaaloalo. Faafetai Tuilaepa, ia, i le faafofoga mai o le tatou atunuu, e manino lava e le i mafai ona auai atu ai, ia, ona o nisi o le tele o tuatuagia, ia, sa faapea ona feagai ai talu mai foi ona taunuu mai i le atunuu nei, tulaga i le faaleaiga, ia, aemaise foi tulaga faalenuu, ia, e pei ona i ai itumalo, ia, aemaise foi o nisi o alofasiga sa faapea ona faatino. Ae i le matau atu i ai i le aso lea, ia, e maeu lava, e ave lava le faamua ma le faafetai, faamalo, ia, i le paia foi o le alaalafaga ma le afioaga o Sapapalii. Ia, e pei ona matauina ma le totoa ia le tulaga matagofie, ua le gata i le afioaga lava latou, a o le soosootauau foi o le tulaga i le Ekalesia, ia, ma isi afioaga i totonu lava o le itumalo o Faasaleleaga, ia, ona o le talisapaia, ia, o lenei foi aso taua i le Tala Faasolopito o le Talalelei i totonu o le tatou atunuu. I le agaga faaaloalo. Faafetai lava Vui. Ua, ia, o le se ua nunumi le atunuu. Ua le iloa e le atunuu, ua le mautonu po o fea le tali sao, a o fea le agaga sao o le faaiuga a le Faamasinoga. A se i aumai lava, o lea ua faafofoga le atunuu i le iuga lea ua aumai, o lea ua toe talia ia le susuga foi ia Tuilaepa ma le fetalaiga ia Lealailepule, faipule o Faleata Nu.3 i totonu o le Faamasinoga. A o lea foi e nonofo le atunuu ma le mautinoa e ese le faia o mea ia e lua o le Faamasinoga ma le Palemene. Se i aumaia lava sau faamalamalamaga Vui mo le faafofoga a si o tatou atunuu, o fea ea le tonu o ia mea? Ma le agaga faaaloalo. Ia, malo faafetai Tuilaepa avatu le faafofoga mai o le tatou atunuu. Ona o lea e te fesili mai avatu sau faamalamalamaga po o fea le sao o vaega nei. Ia. Ia, o le faamalamalamaga la au ae le o se faamalamalamaga a le, a le, a le a foi a le faaiuga faafaamasinoga. I le taimi lenei, o lea ua ou, o le po anapo na faapea ona ou iloa ai le faaiuga aumai. I le faitau atu foi i ai, e foliga mai e le o manino le aumaiga o le faaiuga. E, o la e aumai e isi o le, e, ua, e faapea mai e isi tusitala e le o feaiaai, e le o aiaina e le Faamasinoga ia le tulaga o le faaiuga faale, faale, faale-Palemene. Ia ae aumai faa, ia lipoti e isi e faapea mai ua, a, le taliaina ua teena e le Faamasinoga ia le tulaga e pei ona i ai ia le faamaloloina o Tuilaepa ma Lealailepule. E leai se vaega ua aumai e se isi o faapea mai ai, faapea mai le Faamasinoga e i ai sana pule i luga o le faaiuga a le Palemene. Pe o faapea mai foi a mea ia tatau ona toe foi ia Tuilaepa ma Lealailepule i totonu o le Palemene. Se i ou, ona o lea ua ou i Apia i le taimi lenei. Ae ou te manao au ia se i ou alu foi a au latou e tausaili mai le faaiuga a le a foi a le a le Faamasinoga. Ona e i ai vaega o lea ou te iloa ai au afai e a foi o lo o i ai ni le fetotoga'iga faapea a lipoti a le au tusitala a. Ona ou tomanatu loa la lea i le vaega lea sa ou misa soo ai a, lea na faamaloloina ai e Tuilaepa Sailele Malielegaoi le sa avea ma Palemia o le tatou i tausaga e tele. Ia ma le HRPP. Ia aua a ka'u le Palemene i lea vaitaimi ua pei na o le HRPP a. Moi lava. Ia tatou taua o le Palemene a le HRPP. Na latou faamaloloina ai ia le tofa ia Asiata Saleimoa mo le 3 tausaga, leai se pei a, e le mafai ona toe ofi i totonu o le Palemene. O lea la e toe e tau tomanatu lou mafaufau pe aisea na ala ai ona le aveese foi o Asiata o le loia a. Pe aisea na ala ai ona le aveina e Asiata le mataupu i le Faamasinoga a Samoa. Ae na tusi aloaia le tofa ia Asiata, le sa avea ma Sui Taitai o le itu sa agaia le Malo, agai i le International Parliamentary Committee a le lalolagi, lea na omai ai ia tamaitai loia e toatolu e tusa ai o le filifiliga na faia e le IPC. A. Ae lea na faifai e Tuilaepa fai mai tafafao tafafao lou matua ai latou na omai e tafafao. A. Na fai ai lea o le faaiuga faapea ma aumaia, na aumai la le fautuaga a le toatolu lea, sa aumai e ave i le Palemene o Samoa e faamatala mai ai e soli, e soli, e le o faapea mai e soli faavae, ae o lo o faapea mai ua solia ia lea faaiuga na faia e le Palemene ia tulaga o faiga faa-Palemene, a, taualumaga faa-Palemene, a, o lo o taua ai foi e latou le umi e tatau, a umi se taimi, o la e taua i ai le fautuaga lea, a. O le saunoaga a Tuilaepa na fai i le vaega lenei, na saunoa Tuilaepa, ia aumai pea latou fautuaga ae latou te le aiaiga le Palemene o Samoa, e pule le Palemene o Samoa i lana faaiuga. A. Lea la e pei ona ou fai atu, o lea e tomanatu i ai lou mafaufau, pe o se vaega faapea na ala ai ona le tali Asiata agai i le i le a foi le Faamasinoga a Samoa po o le Faamasinoga Maualuga, ae ua agai sao agai i le IPC, a, International Parliamentary Committee a le lalolagi, a, ona pe o la e silafia e Asiata i lona talitonuga maumaututu faaloia, o le tagata atamai foi ma o le o le tagata o le Palemene, e le feaiaai vaega ia e lua, e le feaiaai le Faamasinoga a Samoa ma ni faaiuga fai a le Palemene. Ia, e pei la o vaega ia, lea foi la e aumai ia faaiuga ia lipoti na na lea e fetoai ai nei le atunuu, ae faatoa ou manino au ia, pe a ou alu e aumai se kopi, ia ona ou manino lea, aua masalo pe ou te afe i ai i nei i le i nei le aso. Ina ia manino ai ma malamalama, po o le a tonu lava le sao o le faaiuga a le Faamasinoga. Pe na ona faapea mai o le Faamasinoga i le silasila a le Faamasinoga i le tulaga e pei ona i ai, e soli, e soli tulafono pe soli faavae a ia le tulaga e pei ona i ai le ia leaga e le i lou talitonuga, toatasi lava na o au e i ai ia le e i ai le ia le a foi le olo e va ai mea ia e lua. A e le mafai ai ona aiaiga e fai loa le faaiuga faale-Palemene, na o se fautuaga ou te talitonu, e na o se fautuaga e mafai ona tuuina atu faale-faamasinoga latou i le vaai faale-faamasinoga, ae le mafai ai ona latou aiaina, ona latou aiaina ia le faaiuga ua faataoto e le Palemene o Samoa. A. Ia lava. Aua a oo la ina talatala e tatou, O le fesili la e fesili ai le Faamasinoga, e faafefea ona latou faamatalaina mai pe afai o le latou pule lea ua aumai? E faafefea ona latou faamatalaina ia le a foi le le aaitui pea o Tuilaepa ma Limoni i le pulega faa-Palemene e pei ona i ai le taufaifai lea e fai atu i tua? A. Lilo. O lona uiga, ae a manino foi lava i le saunoaga a le Taitaifono i le aso lea na fai ai le faaiuga ma palota i ai le Palemene, o lo o manino lava. Fai mai le saunoaga a le Taitaifono, o le, o le le tuua i ai o se taimi, o se taimi foi lea e malolo ai, se i fua se tapu. A, o lona uiga, afai lava e aoaina pe te i ua toe tusi faatoese mai i totonu i le isi aso, then consider, a. Ia. A o le faalavelave la, o i la, i lou lea, i lau, so'u lea lagona toatasi, a, ou te le aiaina, ae e ao foi la i le Faamasinoga ona tilotilo totoa i ai i le damage lea e fai pea e Tuilaepa ma Limoni agai i le faaiuga a le Fofoga Fetalai faatasi ai ma le Palemene, aua e le o se faaiuga a le Fofoga Fetalai lea na fai, o le faaiuga a le Palemene. Pau lava le tiute o le Fofoga Fetalai o lona tuuina mai o le mataupu avatu ai le faitioga, ia ave i le, i le a foi, i le Komiti Suesue ua, ua, ua afaina le vaega e fia ea o le tula, o le, o le Tulafono Tumau o le Maota, aemaise o le vaega o le Faavae. Ia, tuuina atu loa le mataupu, ia, i le iloiloga a le Komiti lea na suesueina le vaega lenei. Omai le Komiti ma le latou faaiuga, ia, e ao loa ona faamalolo le tumau. A. E ese la ma le faamalolo ma faamalolo ai Asiata i le taimi o Tuilaepa, 3 tausaga, faamalolo ai, leai se totogi, ae leai se leo le, ia, le, le, ua fia nei ni masina. E iloga ua atoa se, se fia ni masina talu ona, ona faamalolo atu. O le faalavelave, e pei lava o le tala foi lele e fai e le matua i lona atalii, a, faalogotalofa, a, fai i ai le faaiuga, fai mai ma le toeaina, seiloga ua iloa le mea ao ona fai. A, o le a la le mea e tatau ona fai? O le salamo, faatoese. O lelei. O lona uiga e le umi ona o i tua, ona faapea ua leva ona toe totogi. A, Moi la. A o le o la i le ma, ma faapea mai lo latou lagona, agai i o ia leai la. Ia, e pei la ona ou fai atu, ia, o le a se i suesue i ai. Leaga o lea e feteenai fai mai isi o le faaiuga lea a le Palemene, oi a le, a le, a le Faamasinoga, a o lea fai mai isi, o le, o le, o le finagalo o le Faamasinoga e le feaiga. Moi lava. Ia. Ia, o le vaega la lea o lea e a foi e tuufesili ai foi lou mafaufau. Pe o lona uiga, o le saunoaga sao na aumai, talu ai, e ui ina o le faaiuga lea a le, a le Faamasinoga, ae talu ai, e le aia atu le Faamasinoga, le iloa po o le sosoga lea o laina o le, o le faaiuga, lea e eseese mai ai molimau a le vaega. Ia, le agaga faaaloalo avatu le faafofoga mai a le Atua. E foliga mai o lea na silafia e le Taitai o le Itu Agai, pei ona e saunoa, na ia faia foi ia Asiata. O le uiga o la e fai lava ma le mautinoa e sese, e tau faasese, pei e foliga e se i togi pe a, pe ai le mea lea pe a, a, pei o le tulaga ia faapena. Pei o le tulaga lena o lea sa fai e Tuilaepa. O la na te silafia lava pei ona e saunoa, lana mea foi lea sa fai ia Asiata. Ia o le mea lava e tasi, 3 tausaga. Ia o le tulaga lena e tatau ona oo foi i ai. Ia mo le, o le a sou finagalo? Fai lava ma le mautinoa. Well, o le upu moni lava o la e fai e Tuilaepa ma lona iloa lana mea la e fai. Ae o le, o le vaega e pei ona ou taua, ia le, ia le case lea a Asiata Sali. Leaga la e tatau ona, ona fua i ai ia le, ia le faatatau a le, a, le faatatau a le, a, o le aumai le tua, o le fautuaga lea na aumai e le, e le a foi le IPC. Na aumai ai le latou fautuaga e le, e le, e le tusa ai ma ala o, o, o a foi o Tulafono Faa-Palemene, a, o le puipuiga o Palemene, ia le tuli o se tagata mo se umi faapea la e 3 tausaga o lona uiga ua tau mai ai ua leai se leo o lo latou itumalo mo le 3 tausaga. Moi lava. E le faapea foi la na pau lea o le tagata na tuli faapea e Tuilaepa. Na tuli foi ia ifo, ia le, ia Lafaitele Sauaai. Ia mo le 12 masina. A. Oh, so. E, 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 ae o lea la e tuli atu laua ma le faaupuga e leai se time frame. Ae e fua agai i le mo le pe a pe a pe pe foi ona ou fai atu, a sau tama a a ukegia ka ita ma puli ese ka ita lou tama. Ioe. Ae o ka iloa o ka sau ka toʻopuli ma ka faatoese ia. O le matua alofa ia e le e na toe fai atu lava lea o upu, ia ua e iloa le mea e faapea ma faapea ma faapea, ia, ia, aua la ne i toe faia. A. E pei i lou lea, i lau tilotilo, e faapena le uiga o le faasalaga lea na aumai e le Palemene, e fua agai i pei ona faapea mai Valasi, se i fua se kapu. Afai lava o lea e toe iloa ona, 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 le mea e ao ona fai, ia toe omai taeao i totonu. Ua. Moi lava. O i la e tatau ai ona iloa foi e le Faamasinoga la ona fua a latou vaai agai ia i lo latou va nonofo ai ma le va tapuia ia ma le Palemene o Samoa. I le agaga faaaloalo avatu le faafofoga mai. A sese lava lau interpretation, o pau lava lau interpretation, but o le uiga o le faamatalaga, leaga e tatau lava ona i ai le pa lea e kosi i le va lea. Ia aua ne i fesopoai. E mafai ona fesili le, e mafai ona fesili le, ia le, ia le, ia le, ia le afo le Palemene i le, i le Faamasinoga, se i aumai se tou faamaninoga i le vaega lea faapea, faapea, faapea. Aumai lea ona latou faa, faa, faamaninoga i le tulaga o le latou vaai faale-Tulafono. Ae le mafai ai e le Tulafono le la ona sii lana i le Tulafono lea i i. E faapena foi le Tulafono lea i i, agai i le Tulafono lea i i. Ia, i le agaga faaaloalo. Faafetai. O, o, pei la o lea, ia, lea ua laloga e, e Susuga ia Tuilaepa lana mea na fai i isi tagata. Lea ua toe lavea ai ia, ua toe lagoga le lagoga lea. Lea le tala a le palagi, what goes around comes around. Ah, ia, lea ua toe lavea ai ia. Faafetai lava Vui mo le faasoa, ia, i lea mataupu. Faalogo lea ua i ina i Samoa le tamaitai lea sa fai ana tala i le Palemia. Tala leaga e fasioti le Palemia ma tulaga faapena. Ua le maua le suafa o le tamaitai, a o lea ua maua tala ua logo foi le, o lena ua i ina i Samoa. A o le fesili foi lele po o fai e se fuafuaga a le Faigamalo, ia po o leoleo foi, ia a o se vaega e tatau ona fai i le tamaitai lea. Ua leaga e mautuia atu ana tala na fai i lou isi mea ia e tutupu mai. Po o e silafia se vaega o lea faamoemoe, Vui ma le agaga faaaloalo. Malo faafetai, e leai o lea ua ou vaai i ata, a, ua ou vaai i ata o lea ua i Samoa nei, a, o lea ua i Samoa nei. Ae ua ou, ua, o lea foi e na send mai e tagata ia te au, ia faaupuga le migao, le mafaufau. A leai se va tuaoi, faamaualuga, faasausi, faafiapoto loa i le isi taimi. Ia. O, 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 o le, o le sui foi lea, e pei ona ou fai atu, o, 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 o le vaega lea, e, e i ai lo matou sootaga i, i o i, i lo matou nuu i Palauli. A, e i ai lo matou sootaga. Ae pei, e, o taimi uma foi e fai ai, e omai lava i luga, ia e valaau ao le latou ato. A. Ae palasi mai loa i mea faapea. E leai ni faiga aiga e fai ai. I'm prepared pe a manatu ai Fiame, leaga o lea ua ia te au uma lava faamaumauga. I am prepared to take this matter to the court. Ou te alu e momoli leaga e, ou te puipui i le Palemia, ou te puipui i le Faigamalo. E le tuusao, pe ou te aiga i le tagata, po o le a lava, ae afai e aumai ia, ia upu matuia ma le le migao, upu faasausi, a sau la lea e fai lona poto i i Tulafono. E, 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 pei ona ou fai atu, talosia ina ia aumai e le tamaitai.